Omugavana we county ya Kisii Simba Arati litkolya lero nigabaga kuumirana n'aba MCA naboigo abagambi asekerenge kenene kyarenge kubaganya gwikera abantu bonsi ime county ya Kisii elyo koiwe birengerero byabo kubwatikana na libaganitie aweri bagalitangani ase obokoreri bwa serikali ya county ya Kisii muri Keito Mildred Mumanyi no roboti urwa senchira y'ubwagari. County ya Kisii nigo yachakire omuroberi obogochia gusangereria ebirengerero byogokinia amagenderero ase chiwodi egeikare kyogekeranwa amwe n'abagambi korwa asekera allocation amwe n'aba MCA asekyaragwa n'omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati. Rotwa isaranzirega kibit ase tomene chi assistant chief ACC, DCC na County Commissioner. Nteto atebanga abantu bamintu ege isaranziro kyalero etwalenge kubangana kitokonyora amaoni ino inkimuganeti ase sublocation yawe wati sublocation chonsi pi usengima wansira Jumatatu ntoche toisaranse nainwe muganeti nkie serikali muganeti serikali ya county na serikali ya national ntumotagiteba kolera boigonigo omugavana arugo chika gochiase aba MCA amona abagambi kobwaterana elyo gotegerera abananchi ase abaganya gwesokia na korwa amaganya abo igo chief na chijo ya coordinate aba MCA baino no bawo chakoba chiwodime konyara kora egasi yokwena namoni naende muntu onde bwensi okurwa maoni ya rasma abwatu tumaye gwisaranza se torrent mo wanje nabo yugo chimotu SHO sublocation chain mutata tumadenga kinkorosi tole chikamiti chigoja gotokonya kugendera okolegasi chimotu yente kinkanya okolekana myaka iko mbono litanga ase chinga kecho omo county commissioner Alan Masharia nigo abagania abananchi gwesokia na kurwa ebirengereri byabo eliogo konyeka ase ensemo ya magenderero popote pale mlipo siku ile ambaye hiyo mkutano itafanyika katika sublocation ya ningeomba mjitokeze na muweze kutoa maoni yenu na ningependa muhakikishie ya kwamba serikali itafuatilia hao maoni yenu ili tuweza kutengeneza ratiba ya maendeleo kwa mitano ijayo. Bantu bamintese mwabeta Gusii kwanza Jumatatu boli assistant chief ya mukutano kayole ogendoro tebonye guteta amaru anywewe tatenga na amaru akunywewe onye tali amaru totene ni amaru kunywewa totene ni amaru kunywewa onye ne para onye ne taraja erosigwe chibesa tunyare koro ora gusenjoro bono nigo omugavana bwe county ya Kisii atwale egekaro kya bene amona aba chief na aba MCA kurwa chi ward emerongene na isano kurwa county ya Kisii asekerenga kyabeke ne kyalenge ase baguchikumerana n'abamenyi kurwa county ya Kisii likurwa ebirengereri byabo kurwa chi ward ase amagenderera libaraga nigo kolerwa ginko reporteria egetasen Ndizi TV kurwa gaiga county ya Kisii elitaliane Mildred Mumanyi.